Aho just amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe inshuti bakunze ba Eagle Stamina TV. Uyu munsi rero tukaba tugiye kubagezaho amakuru agezweho kandi akomeye muri Ukraine. Muri Ukraine rero nta kindi kiri kuhavugwa, dore ko nkuko mubizi intambara ikomeje kubica bigacika, aho Perezida Volodymyr Zelensky akomeje kugira ibyo atangaza n'agahinda akeshi hafi yo kurira. Ngaya amagambo Perezida Volodymyr Zelensky yatangaje kubera ibitero bya drones Odessa yamajije guhinduka umukara. Ibitero bya nijoro byari biteye ubwoba ndetse n'agahinda. Abaturage basaga miliyoni imwe n'ibice bitanu bari mu kaga gakomeye. Ubuzima bwabo buri hagati yo kubaho ndetse no gupfa kubera ko nta mashanyarazi bafite kandi ubukonje ni bwinshi hafi yo kubahitana. Muri ibi bihe turimo bari hafi n'inyanja, ibihe bidasanzwe barimo biteye agahinda. Ibi byose usibye kubivuga amfashe ku mutima. Abaturage ba Odessa barababaje cyane, bari kwicwa n'ibitero by'Uburusiya. Ibi byose biri guterwa na Iran yatanze drones zikora amabi kuri uru rwego. Ibi rero Perezida Volodymyr Zelensky akaba yabitangaje mu joro ryakeye kuri televiziyo y'igihugu i Kiev. Akaba afite agahinda gakomeye kubera ibitero Perezida Vladimir Putin akomeje kugaba muri Ukraine umufiririzo, dore ko atari gushiramo n'agahenge kuko ari kubatera umunsi ku wundi. Ibi bikaba bibaye nyuma y'uko NATO cyangwa se OTAN byatangaje ko byemereye Kiev kurasa abikomeye mu Burusiya. Niba koko bishoboka bakaba babemereye intwaro zihambaye kabutindi kugira ngo barebe niba bakwikiza umwanzi. Mbibutse ko iyi ntambara yatangiye tariki 24 z'ukwa kabiri muri uyu mwaka turimo wa 2022, ikaba amaherezo izarenza umwaka kuko yanze kurangira. Ibihugu by'ibihangage byagerageje gusanasana abiranga, yewe haza gutora yuko Uburusiya bwahagarika ibyo byo bwita ibikorwa bya gisirikare muri Ukraine, nabyo biba iby'ubusa.